Now to our fifth category, cefnogi ymyrraeth effeithiol gyda phlant a'i teuluoedd. Roeddym yn edrych am gynlluniau oedd wedi datblygu ffyrdd effeithiol o weithio gyda phlant a teuluoedd, lle mae perygl i'r plentyn neu fethiant teuluol. Y prosiectau sydd wedi cyrraedd y brig yn y categori hwn yw Prosiect Niwed Cudd gan Gyngor Sir Gaerfyrddin a Barnados Cymru. Prosiect Therapiwtig ac Ataliol gan Gyngor Sir Ddimbych. A'r model risg gan dîm gwasanaethau plant a theuluoedd Cyngor Gwynedd. Dyma nhw yn y ffilmiau. Cydfenter rhwng tîm camddefnyddio sylweddau Cyngor Sir Gar, gwasanaethau addysg a phlant yr awdurdod lleol a Barnados Cymru yw Niwed Cudd. Nod y prosiect yw gwella canlyniadau plant a theuluoedd a ffeithir gan gamddefnyddio cyffuriau neu alcohol. Mae'n gwneud hyn trwy fabwysiadu dull aml ddisgyblaethol o ddiwallu anghenion y plant a'r teuluoedd ac wedi arwain at gydweithio gwell rhwng gwasanaethau arbenigol i blant ac oedolion. Gwna hyn trwy gyflogi gweithiwr cymdeithasol llawn amser yn y tîm camddefnyddio sylweddau a gweithiwr prosiect ym mhrosiect gofalwyr ifanc Barnados Cymru. Mae hefyd wedi datblygu ffyrdd arloesol o adrodd hanesion pobl ifanc sydd wedi effeithio gan gamddefnydd sylweddau ymhlith rhieni mwyn gwella ymwybyddiaeth a dealltwriaeth ymysg gweithwyr proffesiynol. Mae'r prosiect o Lanelli yn darparu mynediad cyflym i asesiadau a gwasanaethau arbennig i deuluoedd sydd fwyaf mewn perygl oherwydd camddefnydd cyffuriau neu alcohol gan rieni. Rhwng Mai 2009 ac Ebrill 2010, derbyniodd y prosiect 34 o atgyferiadau i rieni a 13 i bobl ifanc sy'n agored i niwed. Mae'r prosiect wedi gwella cysylltiadau gwaith yn aruthrol rhwng gwasanaethau camddefnyddio sylweddau a gwasanaethau plant yn Llanelli. The project helped us is been good to meet other parents that are going through a similar situation, and it's been good to realise the impact that things are having on my child. It's made me confident about myself and it's like really made a big huge change. Roedd y tîm gwasanaethau plant a theuluoedd yng Nghyngor Gwynedd am ddatblygu ffordd o ddiffinio'r perygl o niwed sylweddol, sef ysbardun ar gyfer ymyrraeth orfodol gan weithwyr cymdeithasol y mywyd teulu. Gwnaethant hyn trwy ddatblygu model i asesu'r perygl o niwed sylweddol ym mhob achos maent yn delio ag e. Roedd hyn yn golygu integreiddio gwaith asesu a sgrinio risg yn eu prosesau gwaith cymdeithasol. Cyflwynwyd hyn mewn 2 gam. Cynhwyswyd y cam cyntaf o sgrinio pob achos i drothwy arbennig mewn cyfarfodydd goruchwylio rhwng gweithwyr cymdeithasol a'i rheolwyr. Helpodd hyn y 2 ochr i weld unrhyw bryderon am yr achos. Lle nodwyd pryderon, aethbwyd yr afel ar ail gam, asesiad risg manwl. Mae'r model wedi arwain at ddull mwy cyson o asesu'r perygl o niwed sylweddol. Noda gweithwyr fod ganddyn fwy o hyder proffesiynol a bod asiantaethau eraill yn dangos mwy o barch tuag adynt ac mae hyn yn ei dro yn arwain at amddiffyn plant a'i teuluoedd yn well. Nes i ddefnyddio risg 2 a'r teclu newid ar ei hyn helpu fi a'r teuluoedd dwi'n gweithio hefo nhw i fod yn gliriach am y pethau hynny maen nhw eisiau newid. The Risk Assessment 1 tool is used in supervision. It gives the social workers clarity and they're able to make informed decision. Mae'r model yn hyrwyddo diogelwch plant unigol, ond hefyd yn rhoi sicrwydd i mi fod risg o niwed arwyddocaol yn cael ei reoli ar draws y gwasanaeth cyfan. Sefydlwyd Cyngor Sir Ddimbych prosiect therapiwtig ac ataliol i ddiwallu anghenion teuluoedd a phroblemau cymhleth. Ei nod yw helpu plant i aros gartref gyda'i teuluoedd os yw'n briodol, gan leihau nifer y plant sy'n mynd mewn i'r system ofal. Sefydlwyd tîm i ymyrryd mewn achosion a dod â gwahanol asiantaethau ynghyd i sicrhau dealltwriaeth gyffredinol o'r sefyllfa mewn perthynas â phlant a teuluoedd. Derbyniodd aelodau o'r tîm hyfforddiant seicolegol a therapi teuluol a defnyddiwyd amrywiaeth o dechnegau i gynorthwyo teuluoedd fel therapiau gwebyddol, ymddegiadol a chwnsela. Gwnaethpwyd y gwaith gyda'r teuluoedd yn eu cartrefi,
Roedd hyn yn gwneud i rieni deimlo'n fwy cyfrifol am y datrysiadau a oedd yn rhan bwysig o sicrhau newid. Diolch i ymyrraeth y fenter, dychwelodd 6 plentyn i'w cartrefi ym mlwyddyn gyntaf y prosiect ac nid oedd yn rhaid i 5 arall fynd i mewn i'r system ofal. Mae hyder y staff wedi cynyddu ac mae'r tîm wedi ehangu. Mae'r gwaith hefyd wedi gwneud hi'n bosib diogelu plant yn well a gellir gwneud asesiadau risg gwell. The greatest part of our work is building working relationships with our clients that enables us to facilitate sustainable change. The TAP team work with the adoptive parents, foster parents in keeping the children within either the foster care system or with their adoptive parents. Since the TAP team and Jane and the interaction with other agencies, now I'm not fearful. I feel that I can offer in the future. Rhian, gadewch i ni gael sylwad o'r beirniad. Mi gythyn ni 9 o geisiadau yn y categori yma, ac oedd yna ambell beth yn taro ni fel beirniad am y prosiect yma, sef yn gyntaf bod nhw'n prosiectau oedd wedi ysbrydoli y beirniad i gyd. Yn ail, roedden nhw'n brosiectau dynamic ac yn dangos bod nhw'n gwirioneddol wrando ar lais defnyddwyr gwasanaeth mwyn dylanwadu a siapio i'w gwaith. Ac yn drydydd, roedden nhw gyd yn brosiectau pwerus iawn a oedd yn dangos modelau da o weithio. Oedd o'n glir fod lot o waith yn digwydd i ddysgu o brofiad ac i ddatblygu arfer da yn y gwaith hefo plant a theuluoedd ar draws y sector. Ac yn ola, oedd y beirniad yn awyddus iawn i wneud yn siŵr fod yr arfer da yma yn cael ei fabwysiadu mewn gwaith bob dydd mewn sefydliadau ledled Cymru. So oedd hwn, Sian, yn gategori cry iawn y marn y beirniad. Diolch, Rhian. A nawr, hoffwn gyflwyno'r bobl sy'n cynrychioli'r prosiectau. Rhowch groeso i Kelvin Barlow o Cyngor Sir Gaerfyrddin, Alan Rystad-Renshaw o Gyngor Sir Ddinbych a Dafydd Paul o Gyngor Gwynedd. Foment fawr pwy sydd wedi bod yn llwyddiannus. Y person a'r amlen bwysig yw Roberta Hayes o Cyngor Gofal Cymru. And the winner is Cyngor Gwynedd.